Halo Sobat Pena, Anda sedang menyaksikan Pena News Update hari ini. Kunjungan Presiden Prabowo bertemu Vladimir Putin. Indonesia siap main panggung global. Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto melanjutkan diplomasi luar negerinya dengan kunjungan resmi ke Moskow dan bertemu Presiden Rusia Vladimir Putin. Уважаемый господин президент, уважаемые друзья, я очень рад вас видеть на этот раз в Петербурге. Bapak Presiden, yang mulia Bapak Presiden yang saya hormati, saya sangat senang bertemu bersama Bapak Presiden di Saint Petersburg. Встречались. Dalam pembahasan bilateral, Prabowo dan Putin menegaskan pentingnya penguatan kerjasama strategis antara Indonesia dan Rusia, termasuk di bidang pertahanan, energi, pendidikan, hingga teknologi. Presiden Putin secara terbuka menyampaikan bahwa Rusia melihat Indonesia sebagai mitra strategis yang berperan besar dalam stabilitas kawasan Asia Tenggara. Sementara itu, Presiden Prabowo menyebut Rusia sebagai sahabat jangka panjang, sekaligus mitra penting dalam memperkuat kedaulatan nasional di sektor-sektor vital. Menteri Pendidikan Tinggi, Sains dan Teknologi Republik Indonesia, Bapak Brian Yuliarto, telah menandatangani perjanjian kerjasama di bidang pendidikan tinggi. Министр транспорта Российской Федерации Роман Владимирович Старовойт и министр иностранных дел Республики Индонезии Сугиона подписали меморандум о сотрудничестве в области транспорта. Menteri Perhubungan Federasi Rusia Bapak Roman Starovoit dan Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Bapak Sugiono telah menandatangani memorandum saling pengertian tentang kerjasama di bidang perhubungan. Министр цифрового развития, связи и массовых коммуникаций Российской Федерации Максут Игоревич Шадаев и министр связи и цифровых технологий Республики Индонезии Меутьявиада Хафид подписали меморандум о сотрудничестве в области информационно-коммуникационных технологий и средств массовой информации. Menteri Pembangunan Digital, Komunikasi dan Mass Media Federasi Rusia Bapak Maksud Shadaev dan Menteri Komunikasi dan Digital Republik Indonesia Ibu Mutiapiada Hafid telah menandatangani memorandum kerjasama teknologi informasi dan komunikasi dan mass media. Специальный представитель президента Российской Федерации по инвестиционно-экономическому сотрудничеству с зарубежными странами, генеральный директор Российского фонда прямых инвестиций Кирилл Александрович Дмитриев и генеральный директор Суверенного фонда Республики Индонезия Расан Руслани подписали соглашение о создании российско-индонезийской инвестиционной платформы размером 2 миллиарда евро. Utusan khusus Presiden Federasi Rusia bidang kerjasama dengan negara asing, Direktur Utama Russian Direct Investment Fund Bapak Kirill Dmitriev dan CEO Badan Pengelola Investasi Republik Indonesia Bapak Rosan Ruslani telah menandatangani perjanjian tentang pendirian platform investasi Rusia Indonesia dengan dana 2 miliar euro. Дамы и господа, президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин и президент Республики Индонезии Прабово Субианто выступают с заявлением для прессы. Bapak dan Ibu yang kami hormati, Presiden Federasi Rusia yang mulia Bapak Vladimir Putin dan Presiden Republik Indonesia yang mulia Bapak Prabowo Subianto akan menyampaikan pernyataan pers. Уважаемый господин президент, дамы и господа, друзья, Bapak Presiden yang saya hormati, rekan-rekan dan teman saya. мы искренне рады приветствовать в России президента Республики Индонезия. Kami senang menerima kunjungan Bapak Presiden di Federasi Rusia. Визит господина Прабова Субианто носит официальный характер и приурочен к участию в Петербургском международном экономическом форуме. Kunjungan Bapak Presiden Prabowo Subianto bersifat resmi dan bertepatan waktu Форум экономии интернационал di Санкт-Петербург. Благодарны президенту за то, что он принял наше приглашение. Isu BRICS juga menjadi fokus utama. Putin mendorong Indonesia untuk mengambil peran lebih aktif dalam blok ekonomi negara berkembang ini.
Indonesia dinilai memiliki kapasitas dan posisi yang unik untuk ikut menyusun arsitektur baru ekonomi dan geopolitik global. Tak hanya itu, kedua negara sepakat membuka jalur kerjasama baru di bidang transfer teknologi pertahanan serta pengembangan energi bersih dan infrastruktur hijau. Kunjungan ini menjadi simbol kuat bahwa Indonesia di bawah kepemimpinan Presiden Prabowo tak lagi sekedar menjadi penonton, tetapi siap bermain di panggung global sebagai kekuatan mandiri, strategis, dan konstruktif. Saya Suryani dari Bekasi melaporkan.